Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Fer mwan en gran plezir pour avek zot. Nou konmans avek nou bann nouvel nasyonal parey labitid. Federasyon Volleyball Sesel, an kolaborasyon avek KVB Zone 7, pe organiz sanpyona Beach Volleyball Zone 7 ant le 1er ziska le 5 Zilyet kot Paradise Arena, Roche Caiman. Sa sanpyona pou vwar de konpetisyon mazer, pou annan tournwa kalifikasyon kontinantal ki pou fer ant le 1er a 2 Zilyet e tournwa Zone 7 depi le 3 ziska le 5 Zilyet. Pour tournwa kalifikasyon kontinantal, Sesel pou ganny reprezante par Angelique Adeline ek Dania Waro, e lo kote bann zonm, Jerry Lozaique ek Henrico Ernesta ki pou bataye pour de plas dan prosen konpetisyon kontinantal. Antretan, pour Zone 7, Sesel konman pei organizater pou ganny reprezante ankor enn fwa par Jerry Lozaique ek Henrico Ernesta e Jean-Philippe Vidot ek Ricky Vel lo kote bann zonm, e pour bann fanm, Angelique Adeline ek Dania Waro e Vanita Rose ek Lucha Elizabeth. Sa bann tournwa pou anmenn ansanm bann pei larezyon parmi sis, enkli Moris, Madagaskar, Komor, La Réunion ek Mayotte. Federasyon in osi enformen ki tiket pour an vant i kout 50 roupi okour sa bann konpetisyon e i valid pour regard tou bann match par zour. Zisteman, touzour dan beach volleyball, tiraz osor in fer ozordi apremidi dan renyon teknik kot Olympic House, dan prezans Prezidan Zone 7, Kevin Abdounourou, ki'n zwenn sa renyon online, komite lorganizasyon lokal, bann zofisye, coach ek zwer. Demen, pou annan bann match pour kalifikasyon kontinantal ki konmanse, le de lekip Sesel pou an aksyon dan premye match sa tournwa apartir 3h30 apremidi, Angelique ek Dania pou zwe kont bann Morisyen, tandis ki Jerry ek Henrico pou lo kote bann zonm pou fer fas avek lekip Malgas. Apre 7er diswar, sa de duo pou an aksyon ankor enn fwa. Bann fiy, zot pou kont bann Malgas e bann zonm kont bann Morisyen. Pou osi annan bann lezot match ki pou deroule. Touzour dan volleyball, lekip Neo, apre fini sanpyon lig premye divizyon sa sezon, in ofisyelman siny en aide-mémoire avek Cable and Wireless, ki mark en kontinyasyon en partenarya prometan antre zot. Se resaman ki sa lagreman ti ganny sinyen kot Court Exile, ki sitiye par deryer headquarters Cable and Wireless Victoria e ki'n ofisyelman reouver swivan renovasyon. Sa kolaborasyon ant Cable and Wireless e klib Neo i ekspekte ranforsi devlopman sa klib par donn zot en sipor valab pour zot bann progranm anver lazenes Seselwa. Prezan sa zour pou vwar en letap enportan pour lekip Neo, ti Minis pour Lazenes ek Spor, Miss Kalsi Bell, reprezantan Cable and Wireless, zwer e bann manm management klib Neo, fiy e garson. Manager pour brand e kominikasyon kot Cable and Wireless, Msye Albert Duncan, i dekrir sa lagreman konman en letap enportan ki pou ede kree plis loportinite pour bann zwer e osi kontinyasyon kot tou ti konmanse pour Neo, la lo sa Court Exile ki sitiye deryer headquarters Cable and Wireless obor restoran Moloko. So, ozordi en lot letap dan sa zistwar. Ozordi nou annan de keksoz nou pe selebre. I sa kontinyasyon nou partnership avek Neo Boys. I sa court, sa zoli court la deryer nou, ki'n ganny refurbish, i annan zoli kouler, ki pou the home of Neo Boys, pa zis the home of Neo Boys. Me en lot keksoz ki mon krwar i vreman signifikan ki Minister i la avek nou. I pou osi en youth hub, i osi en landrwa safe kot bann zenn i kapab vini partisipe, fer spor la, fer zot devlopman, pa zis spor, network avek lezot zenn, devlope dan en latmosfer ki vreman safe, ki conducive pour lazenes. Ti avek lafyerte ki manager lekip Neo, Ralph Jean, ti vin akote Miss Amira Popono, responsab kliyantel kot Cable and Wireless, pour fer sa lesanz aide-mémoire. Konman en parti sa lagreman, Cable and Wireless ti fer sel fer louvertir Court Exile ki in modifye avek sipor diferan partner pour donn li en nouvo fasad. Natasha ek Fazila Ernesta ki'n design sa logo Neo, sa i de fashion designer par profesyon. Sa fasilite pou servi konman landrwa prensipal lantrennman lekip NIO. Nou pou annan sa court akoz tanzantan nou ganny bann constraint ki nou napa landrwa pour nou train. So sa court i pou benefisye ki toultan nou pou annan en landrwa pour nou train pour tou nou bann team NIO. Apre osi dan sa lakor i annan en progranm ki nou pe fer ki pour bann zenn zwer antre dan sport, dan volleyball. E sa progranm i pou konmans a bann manrmay a 8 an, a 12 an, ki pou la, i pou join NIO pour vin en lakademi, ki la nou pou entegre sport. Dan NIO nou annan bokou zenn ki pe sorti dan lemonn lekol, ki pe antre dan lemonn travay. I pou annan bann progranm ki nou pou fer ansanm avek Cable ki pou fer bann interviews, pour montre zot mannyer pour fer bann interviews, montre zot mannyer pour fer bann CV. E so i pou en pti pe plis ki volleyball e sa court an zeneral. Depi 2009 nou pe siport NIO Boys, e la ler nou'n konnen pour dir zot annan nide fer en lakademi pour bann zenn fi ek garson 10 a 15 an, nou'n deside pour nou renouvle sa komitman avek zot. E la nou'n donn zot sa zoli court e nou fer li osi pour kominote, pour tou bann dimoun kapab vin enjoy e zot kapab practice, zot kapab zwe game lo la. E nou toultan la pour nou konekte bann dimoun e sa i nou bi pour sa MOU. Eski nou pou war zot pe kontinyen siport bann lezot sport? Sa court, anefe, i en multipurpose court, i kapab ganny servi pour basketball, volleyball, tennis, e diferan group i kapab actually vin servi sa court. Me selman nou annan nou bann guideline e zot kapab apros nou pour en diskisyon. E nou napa okenn issue, so long ki nou kapab swiv nou bann guideline pour servi sa court. Nou kontinyen bilten avek basketball, kot demen pou annan en match zonm premye divizyon, kot Cascade Bullets pou rankontre Peerless Hawks, e sa en match pou zwe apartir 5h30 lo zimnaz Victoria. Nou ariv a lafen bilten sport pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv, en plezir pour avek ou. Zwenn nou lekip ankor enn fwa demen.